Кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ амӕлттӕ кӕны. Уыдон та алыхуызон сты. Кӕмӕдӕр, куыд фӕзӕгъынц, цард мидбылты бахуды ӕмӕ алыхуызон хорзӕхты бын фӕвӕййы, иннӕтӕ та къӕбӕр кӕм самал кӕной, уый нӕ фӕзонынц. Фӕстаг рӕстӕг та ногӕй арӕх ӕвдисӕн вӕййӕм, чидӕртӕ бырондӕттыл ӕмӕ ӕхцагур куыд зилынц, уымӕн. Уыимӕ арӕх фехъусӕн вӕййы, ӕххуыс ӕмӕ фӕкӕсынхъуаг у, зӕгъгӕ. Социалон ӕмӕ сыл экономикон уавӕртӕ афтӕ фӕзынынц, ӕви ма дзы ӕндӕр аххосӕгтӕ ис? Ууыл ныхас кӕндзыстӕм абон нӕ программӕйы. Абон не студийы уазджытӕ сты хистӕрты номӕй Таболты Эрик, кӕстӕрты номӕй Бутаты Зауыр. Алы бонӕгас нӕм цӕут. Эрик, Зауыр, нӕ темӕ нын фехъуыстат. Рагагъоммӕ дӕр уын ӕй фехъусын кодтон, ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, разы стут мӕ ныхасимӕ, ома ӕцӕгӕйдӕр фӕстаг рӕстӕг та ногӕй арӕхдӕр ӕвдисӕн вӕййӕм ахӕм цаутӕн, мӕгуыргуртӕн ӕмӕ бырондӕттыл чи зилы, уыдонӕн. Эрик, ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайӕм. Ды уӕддӕр фендджындӕр дӕ. Хистӕр дӕн ӕз. Уымӕ гӕсгӕ дӕм фӕлтӕрддзинад фылдӕр ис. Бузныг. Фӕстаг рӕстӕджы арӕх телеуынадмӕ куы бакӕсай кӕнӕ ӕндӕр газеттӕм, уӕд дзы вӕййы ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ. Хосы сывӕллон фӕрынчын ис, мӕ йын баххуыс кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ хосы хъуыддаг тынг арӕх вӕййы, ӕмӕ мын хъыг у. Мах рӕстӕджы, советон рӕстӕджы, советон рӕстӕджы райгуырдтӕн ӕмӕ мӕ царды фылдӕр бонтӕ, мӕ царды активон бонтӕ куыд фӕзӕгъынц, советон рӕстӕджы аздысты. Мӕ мын хъыг у, цӕмӕн афтӕ кӕнӕм, цӕмӕн мӕгуыргур зилӕм, сывӕллонтӕ фӕрынчын ис, мӕ дам ын цалдӕр миллионы хъӕуы, ӕмӕ уӕртӕ Германимӕ аласын хъӕуы, уымӕй сдзӕбӕх кӕнӕм. Уый махӕн худинаг у, уый амӕлӕт хъуыддаг у. Цӕмӕн афтӕ ӕрцыдис? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрцыдис уый тыххӕй, ӕмӕ Советон Цӕдис куы фехӕлдис, мӕ адӕм куы феннӕрдӕм сты, ӕмӕ хъӕзгуытӕ хъӕзгуыдӕр, хъӕздыгдӕр кӕнын куы райдыдтой, мӕгуыртӕ мӕгуырдӕр, уӕд. Махой махӕн... Уымӕн йӕ аххосаг цавӕр у, дӕумӕ гӕсгӕ? Йӕ аххос цавӕр у? Советон рӕстӕджы Алцыдӕр уыдис нӕ медицинӕ, нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ инженертӕ иууылдӕр иухуызон цардысты, иухуызон цард уыдис. Фӕлӕ Советон Цӕдис куы фехӕлдис, уӕд цыдӕриддӕр 70 азы хъӕздыгдзинӕдтӕ бакуыстам, уыдон кӕйдӕр къухы бафтыдысты. Ныр нӕ стыр хицауад, нӕ политикон хицауад, чи сты, Горбачевы райдай, Ельцинӕй райдай, Шеварднадзе, Яковлева, иннӕтӕ мӕ куы фехӕлдтой барӕй Советон Цӕдис, уӕд иууылдӕр фосы хъӕздыгдзинӕдтӕ райдтой сӕхи хуызӕттӕн. Ӕмӕ хъӕзгуытӕ хъӕздыгдӕр кӕнынц, мӕгуыртӕ мӕгуырдӕр. Ермӕ фӕндыд, цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн кӕстӕры зондахаст дӕр базонӕм нӕ уыцы фарстайы фӕдыл. Зауыр, Советон Цӕдисы минӕвар уыцы фӕткыл чи сахуыр, ӕмӕ дзы уӕвгӕ хорздзинӕдтӕ дӕр куыннӕ уыдис. Ды та ныры дуджы минӕвар. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уӕды рӕстӕджы хорздзинӕдтӕ фылдӕр уыдысты, ома мӕгуыртӕ ныххуыс ӕмӕ амалхъомдзинады, ӕви ныртӕккӕ? Мӕнӕ ма нырма дысон бакастӕн Инстаграмы, РИА Новости, зӕгъгӕ, опрос скодтой ӕмӕ дзы рабӕрӕг ис Ирыстоны 15% мӕгуыртӕ ис, 2% та бынтон мӕгуыртӕ. Эр уыцы проценттӕ дӕр куыд банымайынц, уый нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ... Уый, ӕвӕццӕгӕн, фӕцӕрынӕн рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ цы снысан кодтой, ныртӕккӕ 11 мины бӕрц у цыдӕр, нӕ? Прожиточный минимум кӕй хонынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕбӕрӕг Ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, бирӕтӕ нӕ исынц уыцы 11 мины дӕр. Уыдон та уӕд бынтон мӕгуыртӕ сты. Бынтон мӕгуыртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ 2%-ӕй фылдӕр уыдзысты. Мӕ куыд анымайынц, уый мӕ сӕр нӕ ахсы, раст зӕгъгӕ. Уӕд рӕстӕгмӕ ныры рӕстӕг абаргӕйӕ та, одо, мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ растдӕр кодтой, давгӕ дӕр уыйбӕрц нӕ кодтой. Ӕртӕккӕ та коррупци, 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 отток капитала, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕгуырдӕр уый тыххӕй цӕрӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй ма мӕ афӕрсын фӕнды, ды уӕддӕр хъӕуккаг лӕппу дӕ, нӕ хъӕу цӕрыс. Горӕты дӕр арӕх вӕййыс, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, йе мӕгуыртӕ кӕй хонынц, фаутӕ никӕуыл ӕвӕрӕм, фӕлӕ уӕддӕр цард цард у, ӕмӕ чидӕр цауддӕр, ӕххуысхъуаг дӕр у, чидӕр та бухъгӕнгӕ цӕры. Ӕмӕ йӕ уыдоны кӕрӕдзиуыл барӕм. Дӕумӕ куыд кӕсы, Хъӕуы фылдӕр сты фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ ӕххуысхъуаг адӕм ӕви горӕты? Алкӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис фӕкӕсынхъуаг адӕм, фӕлӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр сты. Мӕхи хъӕуӕй йӕ зӕгъдзынӕн, уым тынг бирӕ сты. Фӕлӕ мӕгуырты дӕр дыууӕ дихы, дыууӕ хуызыл дих кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иуӕн баххуыс кӕм дын бузныг зӕгъдзӕнис, иннӕ та ма дӕм дыккаг хатт ӕрбацӕудзӕнис ӕмӕ зӕгъдзӕнис, мӕ мын ам уыйбӕрц нӕ баххуыс кодтай, цас мӕ хъуыдис, уый бузныджы бӕсты. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, хорз ӕвдисӕн нӕу. Афтӕ дӕр ма дзы вӕййы, нӕ? Ӕмӕ йыр ис ахӕм нысан, зӕгъгӕ, мӕгуыргур. Алы рӕстӕджы дӕр уыди афтӕ, Эрик? Раздӕр адӕм иухуызон цардысты. Ӕз хӕсты фӕстӕ райгуырдтӕн, хъӕуы цардтӕн дӕр, Чермены хъӕуы. Ӕмӕ адӕм иууылдӕр иухуызон цардысты. Ӕппӕтӕй мӕгуырдӕр аз уыдис, ӕппӕтӕй хормагдӕр аз уыдис 40 ӕвдӕм, 40 ӕстӕм азты. Фӕлӕ уый фӕстӕ уыцы политикӕмӕ гӕсгӕ адӕм фӕхъӕздыгдӕр сты, хӕрын райдыдтой. Уыдис алцыдӕр. Ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын, фӕндзай ӕвдӕм, фӕндзай ӕхсӕзӕм азты, фӕндзай стӕм азты, ӕмӕ-иу хъӕуы нӕ продукттӕ чи сты, уыдон-иу раластам горӕтмӕ, ну, хистӕртӕ, нӕ, ӕмӕ-иу лӕууыдысты очерд кӕй фӕхонынц, уым-иу лӕууыдысты, цӕмӕй ауӕй кӕной уый тыххӕй. Фӕлӕ Хрущев фӕндзай ӕвдӕм азы диссаджы уынаффӕ рахаста. Хъуамӕ Хъӕуккаг цӕрӕг адӕймагмӕ уа иу хъуг, ӕхсӕв сысы, дӕс карчы ӕмӕ бахатыр кӕнут иу бырынкъджын. Уымӕй фылдӕр нӕ уыдис гӕнӕн. Фылдӕр дӕм куы уа, хъӕздыг Фылдӕр дӕм куы уыда, фылдӕр нӕ уагътой. Фылдӕр нӕ уагътой. Уый уыдис Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый хорз уыди ӕви ӕвзӕр? Уый тынг ӕвзӕр уыдис. Уый тынг ӕвзӕр уыдис. Цӕмӕн, цӕмӕн уыди ӕвзӕр? Уымӕ ӕмӕ 69-ӕм, 63-ӕм азты адӕм ӕххормаг бунттӕ райдыдтой. Мӕнӕ Новочеркасск кӕдӕй фехъуыстат, Новочеркасск цы бунт уыдис, мӕ адӕмы бирӕ адӕмы фӕцагътой. Забастовкӕ скодтой ӕххормаг адӕм, кусӕг адӕм. Ома уый фӕцӕрынӕн фаг нӕ уыди, нӕ? Уӕд уже фаг нал уыдис. Хосы политикӕмӕ гӕсгӕ Хрущевы Хосы Сталины фӕстӕ уӕд алцыдӕр фаг уыдис, уӕд адӕм ӕфсӕдын райдыдтой. Сталины рӕстӕджы алы бӕрӕгбонмӕ дӕр ӕргътӕ дӕлдӕр кодтой. Ӕргътӕ дӕлдӕр кодтой. Продукттыл дӕр, стӕй дзаумӕттыл дӕр. Фӕлӕ иу фӕстӕ та афтӕ бӕрзонд ссыдысты. Зӕгъдзӕн ын афтӕ, ссады пут уӕд уыдис 16 сомы. Мӕ уд сом-сом уыдис. Ныртӕккӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм цалдӕр къаммӕ. Раззагӕй Ирыстоны ист не сты, фӕлӕ Инстаграмы авналӕнтӕ уӕрӕх сты ӕмӕ ахӕм ӕвдисӕнтӕ ӕртӕккӕ кӕмӕ бакӕсдзыстӕм, уыдон алы ран дӕр фенӕн ис. Ӕртӕккӕ сӕм бакӕсдзыстӕм ӕмӕ куыд уынут, афтӕмӕй гыццыл раздӕр цӕй кой кодтам, уый адӕм зилынц бырондӕттыл. Уый у ныры рӕстӕг, дыууын фыццӕгӕм ӕнус, цивилизаци размӕ куыд къахдзӕфтӕ кӕны ӕмӕ наукон-техникон прогресс размӕ стыр санчъехтӕгӕнгӕ кӕм цӕуы, уыцы рӕстӕг. Фӕзындысты нанотехнологитӕ, фӕзындысты цавӕрдӕр ӕндӕр хорздзинӕдтӕ, фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй кӕйдӕрты цард уымӕй хуыздӕр нӕ кӕны. Искуы уыдтӕ ӕвдисӕн ахӕм цаутӕн, Зауыр? Уыдтӕн. Айразмӕ, айразмӕ, зӕгъгӕ, фарон уыдис, сельхозы раз лӕууыдыстӕм ахуыры тыххӕй мӕ цыдӕр хъуыдис базонын ӕмӕ рацӕйцыдис иу лӕг, йӕ фӕстӕ рацӕйтардта, бричкӕйы схонӕм, ӕмӕ йын дзы уыдис дуне цыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ брондоны ныббырыди мӕ цыдӕртӕ къахта. Ме фсымӕр мӕ фарсмӕ бадтис мӕ цыдӕр ӕхцайы капеччытӕ нӕм уыдис, ме мрахызтис, авӕрон ын сӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ йыл схъӕртӕ кодта уырыссагау, ты что, я тебе тут не бомж, ахӕм хабӕрттӕ. Мӕ ма загъта, хорз ма аирвӕзтӕн, цӕвгӕ мӕ кӕй нӕ ныккодта, уый тыххӕй бузныг. Мӕ машинӕйы сбадтис. Лӕг та дарддӕр къахт фӕцис, мӕ дарддӕр иннӕ бырондонмӕ ацыдис. Уый тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Уӕвгӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй уымӕн ис наукон ӕмбарынад дӕр. Ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон ныры онг. Фӕлӕ цӕй тыххӕй зӕгъӕм, чи къахы, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон сты. Чи йӕхицӕн къӕбӕр агуры, кӕнӕ та исты дзаума ссарон, зӕгъгӕ, чи та, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй кой скодтай, уыдонӕй у. Фӕлӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, советон рӕстӕджы ахӕмтӕ уыдис, ахӕм фӕзындтӕ? Уыдис, фӕлӕ уыдон уыдысты тынг стӕм. Стӕм хатт. Тынг стӕм, о. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ. Ӕмӕ ахӕм хабар уыдис, ӕххуыс кодтой уӕд мӕгуырдӕр чи, ну, иууылдӕр адӕм иу никуы цардысты иухуызон, иухуызон никуы цардысты. Ӕмӕ уӕд мӕгуырдзинад худинаг нӕ уыдис. Уымӕ ӕмӕ иухуызон цардысты, хӕлӕг никӕмӕ кодтам. Ӕмӕ-иу афтӕ ӕххуыс кодтой скъолайӕн, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм уыди, се рмад мӕ фыд цауд кӕмӕн цардысты, кӕнӕ рынчын кӕмӕн уыдысты. Мӕ сын скъолайы кӕмӕн худ, кӕмӕн пъалто, кӕмӕн радтой, о, мӕ уӕддӕр ӕфсӕрмыгӕнгӕ-иу ходун райстой. Стӕй-иу уӕд мӕгуырдӕр цард чи кодта, уыдоны цӕсты не фтыдтой, нӕ? Нӕ, нет, Куыддӕр афтӕ аивӕй балӕвар кӕн, цӕмӕй йӕхи иппӕрдӕй ма нкъара. Чидӕр нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Алло? Кӕй изӕр, кӕй изӕр уый хорзӕх. Дӕ ном ма нын схъӕр кӕ дӕ хорзӕхӕй. Ӕвзӕр хъуысыс. Телевизорӕй ма гыццыл дарддӕр ацыд дӕ хорзӕхӕй. Ӕвзӕр хъуысыс, дӕ ныхас нӕ хъуысы. О. Хъусӕм дӕм, хъусӕм дӕм. Иу фарст хистӕр советон рӕстӕджы раз ахӕм Бастдзинад ӕвзӕр у, искуы-иу ныхас хъуысы, ӕндӕр ницы. Бахатыр кӕнут, ӕвӕццӕгӕн. О. Уӕдӕ мах дарддӕр уал ныхас кӕнӕм. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр уӕ комкоммӕ эфирмӕ ӕрбадзурын телефоны номыр 72 28 86-мӕ. Ӕрдӕбон кодтам бирӕсывӕллонджын, фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ ӕндӕр бинонты кой. Зауыр, дӕ рӕстӕджы дӕр ахӕм адӕм ис, бирӕсывӕллонджын, фӕкӕсынхъуаг, стӕй йӕ куыд зон, афтӕмӕй ды кӕныс ӕхсӕнадон куыст дӕр. Ӕмӕ мӕ фарста ахӕм у, уӕвгӕ демӕ бынтон, чи зоны, ӕнгом баст нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ды фӕсивӕдимӕ дзурыс. Организацитӕ бирӕ, ӕхсӕнадон змӕлдтӕ, фӕзындтӕ, къордтӕ, иугӕндтӕ бирӕ сты ӕмӕ уӕвгӕ ӕххуыс дӕр кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр фӕкӕсынхъуаг чи у, уыдон къаддӕр нӕ кӕнынц. Уый ӕххуыс гыццыл у ӕви фӕкӕсынхъуаг бирӕ сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр ӕххуыс гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ уый дӕр Ирыстоны ис уыцы хабар, нал ӕй хъуыды кӕнын, кӕцы аз уыдис фарон ӕви уый размӕ, ӕмӕ дзы район дӕр нӕ зӕгъдзӕн, кӕцы районы уыдис, фӕлӕ тынг арӕхӕй бирӕ чидӕртӕ дзырдтой, социальная защита населения, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ сӕрдар чи уыдис районы, уый хӕдзарӕй рахастой 100 милуанӕй фылдӕр. Ӕмӕ ма ай фӕстӕ афтӕ дӕр дзырдтой, заявлени куы ныффыстой милицӕмӕ, уӕд ма афтӕ дӕр дзырдтой, о, ай хынджылӕг уыдис, уый бӕрц нын дзы нӕ уыдис. Уый фыццаг хатт дзырдтой. Дыккаг хатт дзырдтой, мӕнӕ нӕ хӕстӕджыты хцатӕ уыдысты, ахӕм хабӕрттӕ дзы цыдис. Ӕмӕ ӕркӕд уыцы хца кӕмӕн хъуыдис, уымӕн нӕ фӕхӕццӕ сты, нӕ, уӕд Уӕд ма цӕуыл хъуамӕ дзура адӕймаг? Йӕхицӕн йӕхи дзыппы сӕ сӕвӕрдта ӕмӕ йӕ алкӕм алы хъуыддаджы дӕр афтӕ куы кӕной, Ӕмӕ уӕд ма ӕвӕццӕгӕн, паддзахадон куыстуат уыди, нӕ цавӕрдӕр организаци, фӕлӕ ӕхсӕнадон змӕлдтытӕ дӕр ис. Зиутӕ дӕр аразынц, ӕххуысы акцитӕ дӕр аразынц. Зиу, зиу, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъын адӕймаг мӕнӕ йе ртӕккӕ нӕ, уӕд ӕрмӕстдӕр иу мыггаг ӕрхъуыды кӕнӕн ис, Челдыты Вадим ӕрхъуыды кӕнын, ӕндӕр дзы никӕй фенын. Уый дӕр нӕ зонын, дыууӕрдӕм ӕй бамбар. Ӕвзӕрӕй дзы ницы зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ уый дӕр дыууӕрдӕм ис бамбарӕн. Ӕрфӕндыр, зӕгъӕм, фӕндыр ӕмӕ мӕнӕн цыдӕр сывӕллонӕн баххуыс кӕнын. О, ӕз ёсы бар мӕхимӕ нӕ райсин, цӕмӕй ёсы взӕрст кӕнон. Ӕз дӕр разы дӕн демӕ, фӕлӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, стыр ӕмӕ хицӕн ныхасы аккаг у. Фӕлӕ мӕ цы бафӕрсын фӕнды? Ныртӕккӕ тынг арӕх хъусӕм ныхас зиу. Ныххатыр мын кӕнут, чи зоны, рӕдийын, бирӕ азтӕ мыл нӕ цӕуы, ома кӕйдӕртимӕ абаргӕйӕ, фӕлӕ йӕ ӕз куыд фехъуыстон, афтӕмӕй-иу зиу куы расидтысты адӕм, уӕд исты бакӕнынӕн, хӕдзар саразын, хӕдзар самайын, исты мӕ бӕстыхай, ома бӕлвырд адӕмӕн исты стыр ӕмӕ бӕстон куыст бакӕнын. Йӕ кӕрдӕг ын ныккӕрдын, нӕ угӕрдӕнтӕ. Ныр та зиу, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕмдӕр ӕхца амбырд кӕнын, кӕмдӕр кӕмӕндӕр фӕндыр балхӕнын, мӕнӕ дӕу ды куыд зӕгъыс, афтӕ. Зиуӕн йӕ нысаниуӕг цы у, Эрик? Куыд хистӕр, афтӕмӕй дӕ фӕрсын. Зиу уый ххуыс хъӕуы. Бахъуаджы заманы, бахъуаджы. Хъӕугӕ чи кӕны, уымӕн баххуыс кӕнын. Цавӕр ӕххуыс хъӕуы, уый? О, ерӕй зӕгъдзӕн афтӕ, иу дӕнцӕгтӕ ӕрхӕсдзынӕн. Ӕвдай, фӕндзай ӕвдӕм азы Назранӕй Черменмӕ ссыдысты ирӕттӕ. Мӕхъхъӕл куы рбацыдысты сӕ Назранмӕ, уӕд ирӕтты сыстын кодтой ӕмӕ сӕ Черменмӕ ӕрбакодтой. Ӕмӕ нӕ сыхаг зӕронд лӕг сӕрдыгон ӕрбацыдысты мӕ кӕм цардакой нӕ уыдис. Мӕ сын фыццаджыдӕр сыхӕгтӕ мӕ нӕхиуӕттӕ мӕ сын бынат скодтам. Стуӕд лӕгтӕ чи сты, уыдон зиу ракодтой. Мӕ иу бон ацыдысты хъӕдмӕ, чи бӕхыл, чи галыл, ӕмӕ ракодтой михтӕ, ракодтой кауы михтӕ ӕмӕ сӕ ӕрластой. Дыккаг бон Фосы михтӕй скодтой хӕдзар дыууӕ агъуысты. Скодтой хӕдзар, самадтой йӕ, сбыдтой йӕ кауӕй. Стуӕд уый фӕстӕ сылгоймӕгтӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сыджытӕй байсӕрстой. Ой, зиу. Ӕмӕ цардысты, иу цалынмӕ сӕ къахыл слӕууыдысты, уӕдмӕ сӕм се ппӕт дӕр кастысты, се ппӕт дӕр сӕм фӕкастысты ӕмӕ сӕ къахыл слӕууыдысты. Уый фӕстӕ сарӕзтой хӕдзар, уый фӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хой схонын зиу. Ома исты стыр хъуыддаг. Стыр уӕдӕ о, хӕдзар саразмӕ дын цӕрӕнбынат скӕнӕт, уый зиу уӕдӕ циу. Фӕлӕ ма дзы Германы зиу кӕй ракӕнынц, ныртӕккӕ арӕх фехъусын афтӕ, ӕмӕ фылдӕр кӕмӕн ис, фылдӕр кӕмӕ ис, уымӕн зиу ракӕнӕм, зӕгъгӕ. Ерӕй зӕгъон афтӕ, алы хабӕрттӕ дӕр вӕййы чындзӕхсӕв кӕнӕ зианы хабӕрттӕ, Хуыцау ныххатыр кӕнӕд, алцыдӕр ис царды мидӕг, нӕ? Ӕмӕ хъӕздыгӕн фылдӕр раттынц, мӕгуырӕн та уыйбӕрц нӕ раттынц. Мӕ хорз раст нӕ кӕсы, уый куыд у? Фӕлтау мӕгуырӕн баххуыс кӕн. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр Зауыр куыд загъта, куыд сӕ сбӕрӕг кӕнынц, мӕгуыр ӕмӕ бынтон мӕгуыр чи у, уыдон. Кӕд сӕ, миййаг, чи взары, уыдон нӕ рабӕрӕг кӕнынц. Чидӕр та нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта. Алло? Залина Ерма Йохаттон. Уӕддӕр нӕ хъуысыс. Уӕддӕр нӕ. Уӕддӕр нӕ хъуысыс. Мама айхъуса ауыр. Иумӕйаг Бӕргӕ мӕ фӕнды фехъусын, фӕлӕ искуы иу ныхас йеддӕмӕ нӕ хъуысы ӕмӕ нын хатырӕй уӕд. Фӕлӕ, миййаг, цалдӕр минутмӕ кӕд бастдзинад фӕхуыздӕр уаид, рекламӕмӕ уал бакӕсӕм, стӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Кӕстӕр-хистӕр» ныхас кӕнӕм ныры дуджы мӕгуыртыл ӕмӕ ма уын иу хатт зӕгъын, уал кӕй бон дӕр кӕй у комкоммӕ эфирмӕ телефоны номыр 72 28 86-мӕ ӕрбадзурын. Не студийы уазджытӕ сты Таболты Эрик ӕмӕ Бутаты Зауыр. Рекламӕйы агъоммӕ райдыдтам бирӕ цӕуылдӕр ныхас кӕнын ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд та иу фӕзынд. Уӕвгӕ йын сымах дӕр ӕвдисӕн уыдыстут. Горӕты уынгты, уӕлдайдӕр та фӕндӕгтыл, Иуӕй-иу фӕндӕгтыл куы фӕцӕйцӕуай, уӕд дӕ размӕ, дӕ машинӕйы размӕ, маршруткӕйы размӕ, транспорты размӕ рагӕпп кӕнынц, ӕхца чи агуры, ахӕм. Уыимӕ сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ дӕр, нӕлгоймӕгты стӕм хатт фендзынӕ. Уыдон дӕр мӕгуыртыл банымайӕн ис ӕви цавӕрдӕр социалон фӕзынд у, Эрик? Уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, дих кӕнын хъӕуы дыууӕ хайыл. Иу рӕстӕджы мӕхӕдӕг Уыдтӕн ахӕм ӕвдисӕн. Зӕронд ус ӕмӕ афтӕ ныфсӕрмытӕ ис. Нӕ нӕхимӕ Маркуса Куйбышева. Дукани цур. Ӕмӕ ныфсӕрмытӕ ис ме мбацтӕн ӕмӕ йӕ цӕсгтӕ мӕн, ну, радтон, дӕр капек ын радтон. Ӕмӕ ныфсӕрмытӕ ис. Мӕ афтӕ зӕгъы, стыр хатыр бакӕн, ирон сылгоймаг. Зыдтӕн ахуыргӕнӕг, мӕ мӕнӕ цӕмӕ ӕрцыдтӕн. О, цӕмӕ ӕрцыдтӕн, ӕмӕ йӕ цӕстытӕ, йӕ цӕссыгтӕ ркалдта зӕрдиагӕй. Уый сайгӕ нӕ кодта. Фӕлӕ ис ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр. Ахӕм къорд уыдис, кусгӕ ма кодтон, уӕд ӕй зыдтон. Ахӕм къорд уыдис ам горӕты, ӕмӕ-иу дӕлӕ Уӕрӕсейаг сластой кӕй къуылых, ӕнӕкъах, ӕнӕцонг. Мӕ сӕ коляскӕйы сбадын кодтой, ӕмӕ сӕ горӕты уынгты ракодтой. Ӕмӕ уыдон сӕ куыст кодтой. Ӕмӕ уый фӕстӕ ӕхца ӕрӕмбырд кодтой, мах та зӕрдӕхӕлар адӕм не стӕм, ӕмӕ алкӕуыл дӕр нӕ зӕрдӕ риссы ӕмӕ дӕм исчи куы бадзура, уӕд дӕ капек ратдзынӕ. Уый афтӕ у, уый махӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд у. Стӕй ма ахӕм уырнынад дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймагӕн капек рад баххуыс ын кӕн ӕмӕ хорздзинадыл нымад Уый хорз, хорздзинадыл нымад у. Фӕлӕ иууылдӕр нӕ зонӕм, уыцы бакусынц, уыцы мӕгуыр адӕм, мӕгуыр адӕм сты, дӕ сыстер ӕнӕкъах, ӕнӕкъухи хъӕздыг куыд схондзынӕ, бакусынц, ӕмӕ сӕм ис, уыдоны уӕле чи цӕуы, хицӕуттӕ, уӕд та сын се хца байсынц. Уый уырыссагау хуыйны мошенничество. Уымӕн Фӕлӕ уый тыххӕй уголовон ӕфхӕрд ис? Ис ӕфхӕрд, фӕлӕ уый дӕр бабӕлвырдӕй кӕнын хъӕуы. Мӕ уый тынг зын бӕлвырдгӕнӕн у. Уый дӕр ӕрмӕстдӕр сбӕлвырдгӕнгӕйӕ, Да, да, о, да, о, бӕлвырд. Зауырбег, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕвдисӕн уыдтӕ ахӕм цаутӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ мӕгуыртӕ сты ӕмӕ сыл искуы сымбӕлыс, искуы раттыс ӕхца? Мӕнӕ Ерик куыд загъта, нӕ, ӕнӕкъух ӕмӕ ӕнӕкъах ӕмӕ уӕддӕр бамбарӕн ис, кӕд ын хицау дӕр ис, уӕддӕр цыдӕр ӕхца ӕвӕццӕгӕн йӕхицӕн ныууадзынц, цӕмӕй цӕрыны фаг ын уӕддӕр уа. Ерыстӕ ахӕм федтой, уый дӕр Инстаграмы видеойы уыдис, аста нӕ зӕгъдзӕн, цӕмӕй ма фӕсайон. Мӕ уыдис афтӕ. Мӕнӕ светофор сырх ссыгъдис, Машинӕтӕ баурӕдтой, мӕ лӕппу рацӕйцӕуы ӕмӕ йӕхи тилын райдыдта. Мӕнӕ цыма мӕгуырдӕр у мӕ ма рынчындӕр у. Ӕмӕ йын иууылдӕр хца радтой. Тӕригъӕдӕй, нӕ? Цъӕх ссыгъдис, фӕндагыл рацыд, мӕ мӕнӕ цыма никуы ницы фӕуайы та светофор, дӕ мӕ та сырх ссыгъдис, мӕ та ногӕй ёсы. Мӕ афтӕ зылдис, мӕ зылдис. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ ёймӕ тох кӕнын нӕ хъӕуы? Хъӕуы тох кӕнын, фӕлӕ бирӕ эрӕй видеомӕ чи систа, уый дӕр ӕй иста ӕмӕ худгӕ кодта. Афтӕ нӕ загъта, о, мӕнӕ раст нӕ кӕны, нӕ зон. Худгӕ, прикол. Ӕрдӕбон уын гыццыл раздӕр дӕр загътон ахӕм ныхас, ома адӕмы хсӕн ӕмбисонды хуызӕн баззад, цигайнаг цы регионы уа, уый сабырыл нымад у. Кӕд, мыййаг, ахӕм адӕм дӕр кӕм сты, уым хорз ран нымад у. Кӕд уый дӕр цавӕрдӕр индикаторы хуызы кӕй хонынц, ахӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ циган бирӕ не сты. Циган бирӕ не сты, фӕлӕ ӕхца чи агуры, уыдон бирӕ сты. Ӕмӕ кӕд уыдон дӕр уыцы къордӕй сты. Чи агуры, мӕнӕ куыд загътон, бирӕтӕ иу хатт ын баххуыс кӕуӕттӕм, дыккаг хатт дӕр бацӕудзӕн, ӕртыккаг хатт дӕр бацӕудзӕн. Мӕ сӕ бамбарӕн дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ нӕ зонын. Уӕд та хъуамӕ ӕндӕр цыдӕр структурӕтӕ кусой, цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ ма уа, цӕмӕй уыйбӕрц ма уой. Ныр та мӕ фӕнды, цӕмӕй иуылдӕр иумӕ байхъусӕм Цӕгат Ирыстоны гуманитарон иртӕстыты институты нын эксперт цы ныхас радзырдта, уый тыххӕй. Цӕмӕн уый дӕр зӕгъдзынӕн, гыццыл раздӕр райдыдтам зиуты кой кӕнын. Уӕвгӕ, цауддӕр цард чи кӕны, уыдон кӕддӕриддӕр уыдысты, уымӕн ӕмӕ алчи алыхуызон у, чи фыдӕбонджын, чи хъаруджындӕр ӕмӕ чи та лӕмӕгъ ӕмӕ йӕ бон бирӕ кусын нӕу. Фӕлӕ-иу цымӕ раздӕр та куыд уыди? Иртасджытӕм байхъусӕм, наукон кусджытӕм. Ххуыс кодтой, ныртӕккӕ дӕр ӕй, ӕвӕццӕгӕн, зонут, фӕстӕмӕ сног кодтой зиуы хабар, зӕгъгӕ, нӕ. Ӕмӕ раздӕр куыддӕр къуындӕгдӕр цардысты, иумӕ цардысты, кӕрӕдзийы хорз зыдтой ӕмӕ гъер уый уыди ӕххуыс хъӕуӕй хъӕумӕ, хъӕуы мидӕг сыхӕй сыхы ххуыс, хъӕуы ххуыс ӕмӕ зонгӕ кӕй уыдысты кӕрӕдзимӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕм афтӕ диссаг дӕр нӕ касти. Абон иуӕн баххуыс кӕндзыстӕм, райсом иумӕйаг хъуыддаг иннӕ, иннӕ хӕдзары бакӕндзыстӕм. Иу куыд феххуыс кодтой, дӕ сыхаджы тыхст зоныс дӕхи мидӕг, нӕ? Уӕд исты акодтай, истӕмӕ йӕм дӕ бон бауай йӕм уазӕгуаты хуызы дӕ хуынимӕ, мӕнӕ йой акодтон, мӕнӕ къӕбӕр акодтон, мӕ ма йӕ фен, куыд у цымӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕй кӕмӕн кӕныс, уый йӕ ма бамбара, ӕххуыс ын кӕныс, цӕмӕй дӕхи зӕрдӕ дӕр ма ныддур уа дӕтгӕйӕ, стӕй уӕд иннӕйы дӕр ма бафхӕрай, йӕ уд ын ма фӕцагайай, мацӕмӕй йӕ миддунейы йын ма сынкъуысын кӕна, ма базмӕлын кӕнай ӕмӕ дӕ ацыды фӕстӕ райгӕ куыд баззайа зӕрдӕрухсӕй, фӕлӕ афтӕ нӕ, мӕнӕ мын цы худинаг у, мӕнӕ куыдӕй рахъӕри, куыд мын ӕрдз ӕфсӕрмы кӕны, зӕгъгӕ. Ӕфсӕрмы бафтауын дӕр хорз нӕу ӕмӕ никуы уыди. Ӕфсарм хорз у, фӕлӕ мӕнӕ искӕйы фӕхӕсджын кӕ, уый та бынтон ӕндӕр фӕлгъуыз у. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ, чи зоны, мӕ раздӕр хуыздӕр ӕмбӕрстой. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр дӕр ууыл ныхас кодтам, нӕ, ома куыддӕр уӕзданӕй, аивӕй, цӕмӕй иннӕ ма фӕкъӕмдзӕстыг уа ӕмӕ йӕхи ӕфхӕрдӕй ма ӕййафа. Афтӕ кӕнын хъӕуы хорздзинад, ӕвӕццӕгӕн. Ныр та арӕх ӕвдисӕн цӕмӕн вӕййӕм, ӕрдӕбонӕй Зауыр дӕр загъта, хорз хъуыддаг ракӕн. Видеомӕ йӕ сис ӕмӕ йӕ бӕстӕйыл ныссисит кӕн. Уый хорз у, Зауыр. Афтӕ ӕмбӕлы. Ды уӕддӕр ӕрыгондӕр дӕ ӕмӕ кӕд миййаг ныры домӕнтӕм гӕсгӕ, ӕрыгӕтты домӕнтӕм гӕсгӕ афтӕ ӕмбӕлы, ӕмӕ йӕ ӕз кӕнӕ Эрик не мбарӕм ӕмӕ нӕ зонӕм. Алчидӕр йӕхи хуызӕн бамбардзӕнис, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз ма хъуыды кӕнын, кӕмдӕр бакастӕн, афтӕ дӕр ма дзырдтой, кӕд мын зиуы нӕ фӕуӕлахиз дӕ. Ӕртӕккӕ та, ӕвӕццӕгӕн, исын хъӕуы видеомӕ, цӕмӕй йӕ уыной. Ӕртӕккӕ ахӕм дуг у, ӕнӕ уымӕй. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй та ис, ӕцӕгӕйдӕр меценаттӕ кӕй хонынц адӕм, ӕмӕ ӕз дӕр иумӕ дыууӕйы нӕ зонын ахӕм адӕмы, сӕхимӕ ис номхыгъд. Мӕгуырдӕр цард чи кӕны, ахӕм бинонтӕ. Ӕмӕ сӕ бон куыд у, афтӕмӕй сын сабырӕй ӕххуыс кӕнынц, кӕм капеккӕй, кӕм хӕринагӕй, кӕм уӕлӕдарӕсӕй. Уыдон дӕр кӕнынц хорз хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ сӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ уый фӕстӕ выбортӕ исты рӕстӕг куы вӕййы, уӕд та сӕ базонынц. Нӕ йӕ зонынц. Нӕ зонынц. Уый дын ӕз ӕргомӕй зӕгъын. Зонынц цалдӕр ахӕм адӕймаджы ӕмӕ зӕрдиаг сӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ сӕ ничи зоны. Стӕй афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, Эрик, хорздзинад ракӕмы йӕ доны ныппар. Тынг раст у, тынг раст у, раст хъуыды у. Уый нӕ фыдӕлты хъуыды у. Хорздзинад куы ракӕнай, уӕд ӕй хӕфты хъуамӕ ракӕнай, ӕмӕ дзы дӕхӕдӕг дӕхи зӕрдӕ куыд спус уа дӕхицӕй. О, ӕмӕ зӕгъгӕ макӕмӕн кӕн. Кӕмӕн ракодтай хорздзинад, хорздзинад кӕмӕн ракодтай, нӕ, уымӕн дӕр йӕ цурмӕ ма цу ӕмӕ йын ма ӕвдис, ӕз нын хорз фӕдӕн, ӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс, хорздзинад мын фӕуыдзӕнис, уый. Уымӕ ӕвзӕрдӕр ницы ис. Уый хорздзинад нӕу, уый ӕвзӕрдзинад у. Уый ӕвзӕрдзинад у. Чидӕр та нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ кӕд фӕрӕстмӕ уаид ныртӕккӕ. Алло? Алло. Хъусӕм. Хъусӕм дӕм мах дӕр. Дӕ ном ма нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Алеш. Нӕ дӕ хъусӕм. Алеш. Хъусӕм дӕм, Алеш. Цыдӕр зӕгъинаг дӕ, нӕ? Хо. Хъусӕм дӕм. Йӕ хорз цардӕй мӕгуыргур кӕсы адӕймагыл лӕвзени, ахӕм адӕймаг кӕми? Ды нӕ зоныс ахӕмты? Нӕ зонын. Никуы федтай, мӕгуыртӕн куыд феххуыс кӕнынц, уый? Уый федтон, фӕлӕ йӕ хорз цардӕй ничи лӕвзи мӕгуыргур. Ӕмӕ сӕ уыдон кӕд нӕ уынынц, мыййаг? Федтон сӕ, федтон, фӕлӕ уыдон ӕстӕм адӕймаг у, йӕ хорз цардӕй мӕгуыр чи лӕууа. Уый ӕмбарӕм, фӕлӕ мах дӕр ныртӕккӕ ууыл ныхас кӕнӕм, ома ирон адӕм зӕрдӕхӕлар сты, нӕ? Махӕн нӕ туджы дӕ фарсмӕ чи ис, уымӕн баххуыс кӕнын. Ӕмӕ бацархай, цӕмӕй дӕ фарсмӕ чи ис, уымӕн дӕр гыццыл йӕ къух фӕрогдӕр уа. Уый нӕхицӕй аразгӕ у ӕви ӕдзухдӕр хъуамӕ хицауадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Уыдонӕн условиятӕ хъӕуы, цӕмӕй мӕгуыргур ма уой. Цавӕр условитӕ сӕ хъӕуы? Куысты уавӕртӕ раттын. Хорз, бузныг, Алеш. Ер дарддӕр Алешы фӕрцы нӕ ныхас дарддӕр ацыд, мӕ мын мӕ фарста мӕ дзыхӕй айста. Бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ома мӕгуырдзинады аххосаг уый у, ӕмӕ ныртӕккӕ куыст нӕй. Зауыр, ды разы дӕ уыимӕ? Куыст ис, зӕгъӕм, нӕ, фӕлӕ цы Цавӕр? цавӕр, о, цы мызд дын фиддзысты, уымӕй дӕр ма. Ӕрмын хсӕз сывӕллоны куы уа ӕмӕ мын дӕсбины куы фидой, уӕд уыцы хсӕз сывӕллоны куыд хъуамӕ дарон? Ас кодтой дыккаг сывӕллоны тыххӕй цыдӕр ӕхца дӕттынц, уый дын иу хаттӕн раттынц, ӕмӕ уыцы сывӕллон дарддӕр хъомыл кӕнын нӕ хъӕуы, ӕмӕ уымӕн нӕ фаг кӕны. Дӕнцӕгӕн мӕ бон у зӕгъын, Норвегий, нӕ? Норвегийы скодтой пенсионный фонд ахӕм сӕхи, ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр нефтӕй ӕмӕ алцӕмӕй дӕр сӕ зӕххыл ис, уый цыдӕр проценттӕ цӕуы ӕмӕ фонды хуызӕн у ӕмӕ дзы ӕмбырд кӕны ӕмӕ дзы 20 азмӕ рымбырд ис сӕ население, ну, сӕ фондз милуанӕй фылдӕр адӕм дзы цӕры ӕмӕ дзы 20 азмӕ алкӕмӕн дӕр рымбырд ис 200 000 доллартӕй алкӕцы адӕймагӕн дӕр. Абаргӕ та Питеры дӕр цӕры 5 милуан адӕм, ӕмӕ дзы мӕгуыртӕ та уыйбӕрц дӕр нӕй. Куыст, куыстӕй чи фӕуӕгъд вӕййы, цӕйдӕр цыдӕр рынчын фӕци, цыдӕр мӕ нал кусы, нӕ, уӕд ын пособи фидынц уырыссаг ӕхцатӕй 200 мины. Махмӕ та, мӕмӕ гӕсгӕ, 10 000 дӕр. Ома паддзахады уаг у афтӕ, нӕ? Ды та куыд хъуыды кӕныс, Эрик? Разын Зауырбегимӕ. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ. Рдӕмӕ дӕр ма куы загътон, адӕм куы куыстой советон рӕстӕджы, уӕд иуылдӕр иухуызон цардыстӕм. Мӕ уыдис, куыст уыдис. Суд кодтой тунеядство, ахӕм статья дӕр уыдис. Тунеядство куы нӕ кусай, уӕд уый тыххӕй суд кодтой. Скъола фӕдӕ, институт фӕдӕ, техникум фӕдӕ, уӕд дын куыст нӕмӕнг уыдис. Мӕ мӕм фарста фӕзынди, Эрик, бахатыр кӕнӕд, ныхас дын айстон. Зауырбег афтӕ зӕгъы, зӕгъӕм, ӕппынкъаддӕр мызд нӕ, хъуамӕ 11 минӕй къаддӕр ма уа. Фӕлӕ бирӕ цот кӕмӕн ис, уый кусынмӕ нӕ ацӕудзӕн. Иуырдыгӕй раст у, иннӕрдыгӕй та 11 мины дӕр ӕхца не сты. 11 мин дӕр ӕхца сты, фӕлӕ ма фӕцӕрӕт ма ис 11 минӕй. Уый уый ӕнцон нӕу. Ныртӕккӕ рӕстӕджы. Дывӕр фарста Ныртӕккӕ рӕстӕджы. Ермӕ ахӕм хабар ис. Хъӕутӕм куы ныццӕуын, уӕд цӕхӕрадӕттӕ чи сты, базарӕстон сты, хӕмпӕлӕй байдзаг сты, кусгӕ нал кодтой. Мах схъомыл кодта, мӕнӕ цардмӕ ракодта цӕхӕрадон. Нӕ хуымтӕ, куыстам-иу сӕ. Ӕз мӕхӕдӕг гыццылӕй дӕр куыстон. Уыцы картоф, уыцы нартхор къахгӕ, тонгӕйӕ, кӕнгӕйӕ алцыдӕр кодтам мах. Уӕдӕ скъолайы куы ӕрбацыдыстӕм, ӕрхсызӕм, тӕмдӕмтӕм цыдтӕн, ӕмӕ-иу скъолайы ӕрбацу, ӕмӕ ахӕр. Мӕ та уӕд цӕхӕрадонмӕ тӕхгӕ, кӕнӕ хуымтӕм. Хуымтӕ нӕ цурдысты, колхозон хуымтӕн. Мӕ дӕ мад дӕ фыдӕн ӕххуыс кӕн. Кусгӕ кодтам. Ӕмӕ ныр та куыд Хер та бахатыр кӕнут, нӕ хер та дӕлӕн цу, мӕ адӕм афтӕ сбадынц, мӕ ну нуазгӕ тынг райдыдтой, мӕ хоть тынг хъыг у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсынмӕ хъавын, куыд дӕм кӕсы, адӕм зивӕггӕнаг дӕр систы ӕви сын зӕхх райсыны фадат нӕй? Дӕ хуым дын ничи байста. Дӕ хуым дын вот мӕнӕ приусадебный участок кӕй зӕгъгӕ кӕй хонӕм, уый дын ничи байста. Ӕмӕ хом исты ныссадз, картоф дӕр дзы ныссадз, нартхор дзы байтау, истытӕ дзы байтау ӕмӕ дӕ истӕмӕйты сӕр. Кӕд ну истӕмӕйты сӕр. Ома зивӕггӕнаг. Мӕнӕ не мбарын ӕз, зивӕггӕнаг уыди цы виныл цы Хуыцау рахатти, уый нӕ зонын ӕз. Фӕлтау афтӕ ой худинаг уыди раджы заман дӕр. Афтӕ дӕ хуым нӕ бакодтай, кӕнӕ дзы афонӕй нӕ барӕфтай, кӕнӕ ӕвзӕр тыллӕг райстай, уӕд худинаг уыди адӕмӕн. Дӕ цӕхӕрадон ӕнӕзылд у, уӕд уый дӕр адӕм дыл зарджытӕ скодтаиккой. Афтӕ уыдис. Уый хъӕуккаг царды. Ныр та мӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм ногӕй та интернетӕй, ютубӕй ист кадртӕм горӕтаг царды тыххӕй. Уӕвгӕ, цавӕрдӕр цӕрджыты цавӕрдӕр къорды тыххӕй. Бакӕсӕм ма сӕм. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, ацы кадртӕ ист ӕрцыдысты Уӕрӕсейы алы горӕтты. Фӕлӕ мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыд, сымах дӕр ӕвӕццӕгӕн бафиппайдтат. Стыр дуканитӕй раластой Дзул. Дзул, ӕндӕр хойрӕгтӕ ӕмӕ сӕ акалдтой бырондӕттӕм. Адӕм та сӕм кӕсынц ӕнхъӕлмӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕм фӕзынд фарста, зӕгъгӕ, сымах уӕддӕр ӕхсӕнадон архайджытӕ стут, нӕ ӕхсӕнадон куыст кӕнут, нӕй бахӕссӕн ахӕм хъӕппӕрис, ӕмӕ хойраг зынаргъ у, адӕм сыл фыдӕбон фӕкодтой. Ӕмӕ сӕ ӕппарыны бӕсты фӕлтау чи сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн сӕ байуар. Ӕмӕ адӕймаг йӕ цӕсгом ма сафа ӕмӕ бырондоны ма зила, фӕлӕ йӕ къухӕй къухмӕ райста. Йахӕм хъыг мын уыди, ацы кадртӕ куы федтон, уӕд, ӕмӕ раззагӕй мӕ зӕрдӕ гыццылдӕр срысти. Эрик, куыд дӕм кӕсы? Адӕмӕн байуарын сӕ хуыздӕр нӕ уаид? Иу историтӕ ӕрхӕсдзынӕн. Ахӕм хабар уыдис Ирыстоны мидӕг, ӕмӕ уый стайм азты уыдис. Ӕмӕ иу бинонтӕм ссыдис Америкӕйӕ сӕ мадыфсымӕр. Революцийы рӕстӕджы уырдӕм афтыдис, дзӕбӕх царди, хъӕздыг цардис. Ӕмӕ ссыдис уый фӕстӕ, иу 6 азы фӕстӕ ссыдис йӕ хӕрӕфырттӕм. Ӕмӕ йын цӕрӕг адӕм уыдысты йӕ хӕрӕфырттӕ, ӕмӕ йын куывд скодтой, дыууӕ галы аргӕвстой, сыхбӕсты, хъӕубӕсты ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ хорз фӕбадтысты. Райсомӕй рацыдис ацы лӕг ӕмӕ кӕсы, ӕмӕ дыууӕ чындзы чи сты, уыдон фынгтӕ, цыма дзы баззад, уыдон рымбырд кодтой ӕмӕ сӕ акалдтой, калынц сӕ. Уӕд афтӕ зӕгъы, Херӕй бамбӕрстон, цӕмӕ мӕгуыр цӕрут, уый. Цӕй тыххӕй мӕгуыр цӕрут, уый. Афтӕ ма зӕгъдзынӕн, мах алы чындзӕхсӕвты вӕййӕм, куывты вӕййӕм, алы хабӕртты вӕййӕм, нӕ? Ӕмӕ дзы уыйбӕрц уыйбӕрц мулк дзы вӕййы, уыйбӕрц хойраг дзы вӕййы, ӕмӕ сӕ фӕндзай проценты дӕр хӕрд не рцӕуынц. Уыдон та калӕн. Уыдон уыцы хойраг Хуыцау дӕтты, уый зонын хъӕуы, ӕмбарын хъӕуы, ӕмӕ уый Хуыцаумӕ хъыг кӕсы. Ӕмӕ ӕвӕццӕ мӕгуырдӕр хой тыххӕй стӕм. Стӕй йӕ куыд зонын, афтӕмӕй ахӕм фӕтк ныффидар, куывдӕй, чындзӕхсӕвӕй, хистӕй цы баззайа, уый-иу байуӕрстой. Сыхӕгтыл, ацӕргӕ адӕмыл. Ныртӕккӕ та ресторанмӕ ресторанмӕ акалынц, фылдӕр акалынц. Ермана куыд федтам, афтӕ, нӕ? Фылдӕр акалынц. Уый хъыг у. Ӕмӕ уӕддӕр хӕрзцыбырӕй, куыд уӕ бафарстон, афтӕ Эрик ӕмӕ Зауыр, Байуарын сӕ хуыздӕр нӕ уаид, мӕнӕ афтӕ бырондонмӕ Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ рагӕй хъуыды кӕнын, хой стыр ныхӕсты дӕр ӕй загътон, мӕ афтӕ хъуыды кӕнын. Хосы хойраг, чи дзы баззайы, что кӕй бахӕрай мӕ дзы бӕзгӕ чи кӕны, хой фӕлтау ӕртӕ сывӕллӕттӕн, интернаттӕн, детдомтӕн ратт, мӕнӕ зӕрӕдты хӕдзарӕн ратт ӕмӕ исты феной, адджынаг, уыцы адджынаг феной, уыцы хорз хӕринӕгтӕй, уыцы икратеттӕ исты уыдон дӕр феной уыцы мӕгуыр адӕм. Исты дзы саходой уыдон дӕр, нӕ? Зауыр, куыд мӕм кӕсы, ды дӕр уыимӕ разы дӕ. Ӕз та ма ацы видеойы фӕфиппайдтон, уыимӕ дзы иу ӕрыгоны дӕр нӕ федтон. Иуылдӕр, иуылдӕр ацӕргӕ адӕм уыдысты. Ӕмӕ ногӕй та иу цауыр хъуыды кодтон. Иу дукани уыдис ӕмӕ афтӕ иу бон дыууӕ боны цы дзул алӕууыдис, уый-иу лӕвар радта. Кӕй хъуыдис, уымӕн. Ӕр кӕм уыдис, уый нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ Уый нӕхимӕ горӕты? Нӕ, нӕ хъуыды кӕн. Кӕмдӕр Инстаграмы кастӕн, ӕмӕ йе схаг йе схагмӕ дӕр дукани уыдис, ӕмӕ уымӕ нал цыдысты адӕм. Адӕм, зӕгъгӕ, вот хистӕртӕ, хистӕртӕ сӕ схонӕм. Ӕлхӕнджытӕ. Ӕлхӕнджытӕ. Ӕмӕ бадзысты ме, ӕмӕ лӕвар райстой дзул, ӕрбон дыууӕ бон уӕддӕр ӕй хӕрӕн ис. Ӕмӕ йыл уый судмӕ бадӕтта, ӕрцӕй тыххӕй уыдис, уый нӕ зонын, ӕмӕ суд рамбылдта. Ӕмӕ лӕвар нал уыди дӕттӕн. Ӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕр уыцы дзул ӕмӕ иннӕ бахӕрӕн цы ис, уыцы хӕринӕгтӕ афтӕ куы дӕттай, уӕд сын пайда нӕ уыдзӕнис. Фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр ӕрыгон ӕрыгӕттӕ ресторантӕм еттӕм цӕуынц. Ӕмӕ сӕ уӕддӕр акалдтой, уӕддӕр дзы ницы пайда райстой. Ермана кадрты куыд федтам, афтӕ. Ома сӕ калгӕ акодта, фӕлӕ ӕрсӕ лӕвар куы дӕттой искӕмӕн. Уӕд дыккаг бон дуканимӕ нал бацӕудзӕн ӕмӕ нал балхӕндзӕн. Ӕмӕ ныр дӕр нӕ бацӕудзысты, ныр дӕр сӕ бырондӕттӕ Ӕмӕ ныр уыйбӕрц, ӕрдзы уыйбӕрц адӕм нӕ уыдис, кӕй зоны, лӕвар уӕдта вообще дӕр ничиуал цӕудзӕнис. Уый уыдис ӕрыгӕтты хъуыды. Ныр та цалдӕр минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, уый фӕстӕ та нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр». Нӕ абоны ныхас ныхас кӕнӕм ныры дуджы мӕгуыргуртыл. Гыццыл раздӕр нӕм чидӕр тынг зӕрдиагӕй хъавыд телефонӕй ӕрбадзурынмӕ, фӕлӕ йын нӕ бантыст ӕмӕ нын фарста радта. Йӕ фарста та ахӕм у. Советон рӕстӕджы иумӕйагӕй куыст уыди ӕмӕ сӕ хуыдтой совхозтӕ. Фӕлӕ сӕ фӕстагмӕ схуыдтой нерентабельные. Ныр та кӕйдӕр хӕринӕгтӕ хӕрын рентабель нӕ у? Кӕмӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уд рисы, совхозтӕ кӕй нал ис, уый, фӕлӕ уыдон дӕр пайда уыдысты нӕ адӕмы иумӕйаг куыстӕн ӕмӕ паддзахад цӕмӕй хъӕздыгдӕр кӕна, уый тыххӕй. Уымӕн. Стӕй сӕ алчидӕр йӕхицӕн пайда иста кусджытӕй. Рӕдийын, Эрик? Раст зӕгъыс, раст зӕгъыс. Мӕнӕ колхозтӕ куы скодтой, мӕ гъер ныртӕккӕ нӕ ахуыргӕндтӕ фосы хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты. Колхозтӕ ӕмӕ совхозтӕ куы нӕ уыдаид, куы нӕ уыдаиккой, уӕд мах хӕст нӕ рамбылдаиккам. Ахӕм ныхас дӕр ис. Уымӕ ныртӕккӕ ӕз ма дис фӕкӕнын, колхоз нал ис, совхоз нал ис, фӕлӕ адӕм цӕмӕй цӕрынц, мӕнӕ уыцы зынаргъ машинӕтыл рауай-бауай кӕнынц ӕмӕ цӕмӕй цӕрынц, цӕмӕй цӕлхӕн, цы сыл дис кӕнын? Ӕз дӕр дис кӕнын. Ӕмӕ та радон хатт Зауыры фарстамӕ коррупци бирӕ и, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ уый дӕр та хицӕн ныхасы аккаг у, ныртӕккӕ уымӕ нал здӕхдзыстӕм. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр ныхас кодтам, ома ӕхсӕнадон организацитӕ бирӕ, куыстуӕттӕ бирӕ, цавӕрдӕр паддзахадон структурӕтӕ дӕр ис, мӕгуыртӕн фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕн чи хъуамӕ ӕххуыс кӕна, уыдон. Сӕ иу у фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Ну да, афтӕ. Афтӕ у. Хъуамӕ, да. Ӕмӕ кӕддӕра уыдон та куыд, кӕмӕн ӕмӕ цавӕр ӕххуыс кӕнынц, байхъусӕм сӕм. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты бардзырды сӕйрагдӕр нысӕнттӕй иу у, цӕмӕй 2204 азмӕ амалхъом чи нӕу, уыцы адӕмы нымӕц дыууӕ хатты фӕкъаддӕр уа. Уый тынг вазыгджын ӕмӕ зын хъуыддаг у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хицауады цы алы къабаз дӕр хъуамӕ иумӕйагӕй бацархайа ацы хъуыддагыл. Нӕ республикӕйы фӕллойы министрад бакуыста ӕмӕ рахаста уынаффӕ, цӕмӕй сбӕлвырд кӕной адӕммӕ гуырдзинады сӕйрагдӕр аххосӕгтӕ куыд горӕты, афтӕ хъӕуты дӕр. Статистикӕмӕ гӕсгӕ бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонтӕ ис, уыдон арӕхдӕр вӕййынц фӕкӕсинаг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах архайӕм сӕ цардуавӕр сын фӕхуыздӕр кӕныныл. Министрад ӕххӕст кӕны фӕндзай фондз хуызы ӕххуысы фӕрӕзтӕ. Уыдонӕй пайда кӕны алы фӕндзӕм адӕймаг дӕр нӕ республикӕйы цӕрджытӕй. Уымӕй уӕлдай ма нӕм ис ахӕм фӕрӕз дӕр социалон контракт. Практикӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй ацы ӕххуыс ӕххуысы хуыз у уӕлдай пайдадӕр бинонты материалон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Специалист куыд радзырдта, афтӕмӕй кӕнынц фӕндзай фондз хуызы ӕххуыс. Ӕмӕ сӕйрагдӕр цы ӕххуысхъуаг сты адӕм, уый социалон цӕрӕнуӕттӕ. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ. Аххосӕгтыл дзургӕйӕ та уый размӕ мах дӕр загътам, сӕйраг аххосаг цы у, уый адӕмӕн куыст нӕй. Ерма сымахмӕ гӕсгӕ, цӕуыл бакусын хъӕуы паддзахады, цӕмӕй мӕгуырдзинад фӕкъаддӕр уа? Цӕмӕй фӕндзай фондз хуызы ӕххуыс мауал хъӕуа? Эрик, дӕумӕ куыд кӕсы? Иу историтӕ ӕрхӕсдзынӕн. Гыццыл уырыссагауӕй дӕр ӕз зӕгъдзынӕн. Сталинмӕ, дам, раст уыди, нӕ уыди, нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ Сталинмӕ, дам, Мао Цзэдун фембӕлдысты. Ӕмӕ Мао Цзэн фӕрсы Сталины, как можно стать великим вождем? Сталин, дам, ахъуыды кодта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, заставь людей работать. Заставь людей работать. Куы кусой, кусӕг адӕм куы куса, уӕд алцыдӕр уыдзӕнис. Ныртӕккӕ махмӕ куыст нал ис. Ӕрмӕн оптимизаци, зӕгъгӕ, не скодтой ӕмӕ бирӕты куыстӕй цӕуынц, цӕмӕй гыццыл бюджетмӕ дӕр бахауа. Мӕхи хъуыды зӕгъдзӕн ӕз. Уымӕн мӕ бынтон раст нӕ кӕсы. Уымӕн мӕ куыстӕй кӕй арвитай ныртӕккӕйы рӕстӕджы, уый йӕ сывӕллӕтты, йӕ бинонты цӕмӕй дардзӕнис? Уый тӕригъӕд не сты? Хол дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Хол хъуыды кӕнын хъӕуы. Зауыр, ды та куыд зӕгъдзынӕ? Цавӕр аххосӕгтыл ма ӕмӕ цӕуыл бакусын хъӕуы? Образование, здравоохранение. Дӕнцӕгтӕ ӕрхӕсдзӕн, уый дӕр та Норвегийы нӕ, фӕлӕ фарсмӕ Финляндийы уыдис, уый та. Ӕрӕмбырд сты цалдӕр хъӕздыг адӕймагы, скодтой хӕдзӕрттӕ мӕгуыртӕн. Бахардз кодтой 200 милуанӕй фылдӕр, фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ уым чи райдыдта цӕрын, уыдонӕн судтӕ къаддӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ сын алцыдӕр фаг кодта, ӕмӕ, зӕгъӕм, лӕг йӕ усы нал надта, судын нӕй. Рынчын нал кодтой уыйбӕрц, уымӕн ӕмӕ кӕм цӕрай, уый дын ис, ӕмӕ дӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр рынчындонмӕ дӕ цӕуын нал хъӕуы. Мӕ ма образованимӕ дӕр фӕкастысты, ӕмӕ дзы азмӕ экономи уадис, экономи дӕр ма сын дзы уадис. 15 мины доллартӕй иу адӕймагыл. Гыццыл раздӕр дӕр ма загътам, ома зӕххы куыст нал кӕнӕм. Чи зоны, адӕм се ргом фылдӕр куы аздахиккой зӕхмӕ, уӕд сӕхиуыл дӕр схӕциккой. Уӕвгӕ, цӕхӕрадонӕй дӕр, стӕй быдырӕй дӕр цы тыллӕг сисай, уый дын цасдӕр рӕстӕджы фаг уӕддӕр уыдзӕн. Мӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй байхъусӕм нӕ горӕты цӕрджыты хъуыдытӕм дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ адих сты, фӕлӕ сӕм ӕртӕккӕ байхъусдзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй фылдӕр. Фылдӕр, бирӕ фылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр фӕстаг рӕстӕг. Лӕг кӕм куса, уый нӕй. Цы дӕм ӕрбацӕудзӕн, кӕцӕй дӕм цы ӕрбацӕудзӕн, давгӕ куы нӕ кӕнай, маргӕ куы нӕ кӕнай, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц мӕгуыртӕ. Мӕ куыст нӕй. Заводтӕ нӕ кусынц, фабрикӕтӕ нӕ кусынц. Раздӕр адӕм куыстой заводты. 5000 адӕймаджы куыста мах заводы биномы. Хицауад ивгӕ сты. Цард хуыздӕр нӕу, цард ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕны. Уӕхӕдӕг нӕ уынут, адӕм гыццыл исынц, пенси гыццыл исынц, куыст нӕй. О, нӕ царды уавӕртӕ фӕстаг рӕстӕг ахӕм бирӕ не сты. Мӕ ӕргътӕ хӕрдмӕ хизынц, адӕммӕ хца нӕй. Хъуамӕ любой адӕймаг дӕр фыццагдӕр ахъуыды кӕна. Фӕлӕуу-ма, 6000-ӕй искуыд фӕцӕрдзынӕн, 8000-ӕй искуыд фӕцӕрдзынӕн. Кӕд стыр хицау дӕ, уӕд ма райс 8000-ы, ма базармӕ осетринӕй килограмм балхӕндзынӕ. Мӕн нӕ фӕнда осетринӕй килограмм хӕрын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы завод теттӕ фӕстӕмӕ саразын хъӕуы, кӕд ис гӕнӕн уӕд, кӕд фадат ис, уӕд. Куыд хӕрын хъӕуы, цыдӕртӕ кӕнын хъӕуы, куыд мӕм афтӕ кӕсы, хъуамӕ адӕм ногӕй байдайой Фӕлӕ хъӕутӕм цӕуынмӕ фос дарой, фос. Стыр худинаг, стыр худинаг, ис нӕм диссаджы хъӕздыг адӕм. Ӕмӕ сты уырыты хуызӕн, уырыты. Ёй мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы цыфӕнды мӕгуыр куы уай, уӕддӕр хъуамӕ адӕм, адӕймаг йӕ сӕрмӕ уыдӕттӕ ма рхӕсса, уый фыццаг у. Стӕй у чъизи, ӕмӕ цӕмӕй алы низтӕ уыдон хъуамӕ Ёмӕ исчи хъуамӕ кӕса? Гыццыл киса пенси, гыццыл киса ӕхцауӕттӕ хӕринаг фӕхъуамӕ уой мӕ. Мӕгуыр сты мӕ зынгӕс. Адӕймагӕн дӕр гӕнӕн куыд нӕ цы фӕуа. Се ппӕтмӕ дӕр байхъуыстам ӕмӕ зӕгъӕн ис, мах цӕуыл дзырдтам ӕмӕ цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстӕм программӕйы рӕстӕг, уыдон иууылдӕр ногӕй фехъусын кодтой. Царды уавӕртӕ дӕр, уӕззау уаргъ дӕр, бирӕсывӕллонджын дӕр, худинаг дӕр, уӕздандзинад дӕр, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс дӕр. Нӕ программӕйы райдиан Зауыр радзырдта иу цау, ома чидӕр брондоны зилы кӕнӕ цыдӕр агуры, фӕлӕ йын ӕххуысы къух куы бадарай, уӕд дӕ хъуыр-хъуыры бын дӕр фӕкӕндзӕн. Ис ма нӕм иу видео. Раззӕгъгӕ йыл бадис кодтон ӕмӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ мӕхицӕн ног ныхас дӕр базыдтон. Ӕртӕккӕ мӕ бамбардзыстут. Бакӕсӕм ма йӕм иумӕ. Видеойы зыны ӕрыгон нӕлгоймаг брондоны цур кӕй лӕууы ӕмӕ хӕры. Тынг мӕгуыры хуызӕн дӕр нӕу, йе цӕрӕнбынат кӕмӕн нӕй, ахӕмы хуызӕн дӕр нӕу. Ӕртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр цъиутӕн дӕр хӕринаг дӕтдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фырфӕлмӕндзинадӕй. Фӕлӕ, куыд загътон, афтӕмӕй программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ базыдтон ног ныхас – фриган. Фриган? Фриган. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй мӕнӕ ды кӕй кой ракодтай, уыцы адӕм бырондӕттыл чи зилы, фӕлӕ ӕххуысыл чи не рвӕссы, уыцы адӕмы ныры дуджы хонынц фригантӕ. Уыдонмӕ та ис сӕхи философи, ома уым ӕвзӕрӕй ницы ис, уым дӕр хорз хӕринӕгтӕ ис, бахӕрӕн кӕй ис, ахӕмтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый та уын ныры дуджы фӕзынд. Ома, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕгуыртӕ дӕр алыхуызон сты. Иу ӕцӕгӕйдӕр къӕбӕр агуры йӕхицӕн, амӕлттӕ кӕны, иннӕ та, ӕвӕццӕгӕн, мӕгъа, кӕд низ дӕр ӕй схонӕн ис, ӕвӕццӕгӕн. Уый дӕр та Америкӕйы ӕрбацӕуӕг. О, уый дӕр та ног фӕзынд, ног философи, нӕ? Ахӕм хуызы. Фӕлӕ уый кӕронбӕттӕн гыццыл ахудӕн дӕр кӕуыл ис, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ахъуыдыйаг фарста. уӕддӕр цӕмӕн цӕуӕм, уымӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕронбӕттӕны алчидӕр уӕ хъуыдытӕ зӕгъа, куыд, кӕмӕн ӕмӕ цӕмӕй баххуыс кӕнын у нӕ бон, нӕ фарсмӕ чи ис ӕмӕ ӕххуысхъуаг чи у, уыдонӕн. Табуафси, Эрик. Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ. Паддзахадмӕ хъуамӕ разына ахӕм инициативӕ, ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр куыст ссарой. Кусгӕ, ӕрдӕбоны куы загътон, это заставь людей работать, если хочешь быть великим вождем. Ӕмӕ куыст ссарой, ӕмӕ куыст куы уа, уӕд адӕм кусдзысты. Ну вот нӕ паддзахад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн, сӕ царды уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр уыдзысты. Зауыр, ды та цы зӕгъдзынӕ? Ӕз дӕр та гыццыл дӕнцӕг иу афон кӕмӕйдӕр цыдӕр ӕххуысмӕ хъуыдис ӕмӕ дзы ӕхцайы ӕххуыс хъуыдис ӕмӕ йын загътон, фӕкӕсын хъӕуы мӕ куы арвыстам ӕхца, уӕд нӕ бахӕццӕ сты. Бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ӕххуыс кӕй хъӕуы, мӕгуыргуртӕ нӕ, уыдонӕн чи ххуыс кӕны, цӕмӕй уырыссагау зӕгъон, прозрачно уа. Интернеты дӕр искӕмӕ уадзынмӕ иууылдӕр уыной, о, ӕхца кӕдӕм ацыдысты, ӕххуыс кӕдӕм ацыдис, уый. Стӕй дӕ хорз хъуыддӕгтыл, ӕвӕццӕгӕн, хъӕр кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ дӕ бон у ӕмӕ баххуыс кӕн. Хатдзӕгтӕ цавӕр скӕнӕн ис? Алчидӕр нӕ адӕймаг у, ӕмӕ Эрик куыд загъта, афтӕмӕй ирон адӕм кӕддӕриддӕр хицӕн кодтой сӕ хӕлардзинадӕй, сӕ фӕлмӕндзинадӕй. Фӕлмӕн зӕрдӕтӕ. Йемӕ ма нӕ кӕрӕдзимӕ уӕдӕ фӕлмӕн ӕмӕ рӕдау цӕстӕй кӕсӕм, кӕрӕдзийӕн гыццыл ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ куыстыл хӕст уӕм. Уӕд кӕддӕра тыхджын нӕ уаиккам? Тынг раст. Тынг раст. Ууыл нӕ программӕ фӕци. Хӕрзизӕр.